Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Amasu amallulla majilla amataq llaqtanchikpa waqankichik wawqillaykuna paykuna chaykamuchkanchik riki rimarini nisqan programanchikwan kunan 23 de abril 23 abril killapi tarikullachkanchik. Wawqillaykuna pallaykuna willakuykunata qipirikuykuspa horanchikpas 8:09 de la noche. Ah, bueno, kay accidente wawqillaykuna pallaykuna wak Tacna lawmanta chayamun. Bueno, taytanchik sutinpi punta qallaypiqa rimakuykullay. Chiqapchasunchikña riki willakuykunata. Ari kay willakuy wak Tacna lawmanta chayamun wawqillaykuna pallaykuna. Huk policía wañukun riki huk ambulancia qaqata ripukuswan ripukusqanwan. Kaq kaypi ambulancia wak puytirayakuchkan total challusqa, challusqa mana taqñusqalla challusqa. Tukukarqayku total wawqi destrozado ninchikmi mistipiqa. Challusqa porque qaqata ripuspa riki kayna challukurullarqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ari depende ima materialmanta kasqanmi Kay carro riki challukuq kasqa. Wakin carrokunañataqmi lliw ñutuy mana ñutukunchu sino lliw hapichuyllam lliw hapichukurun riki. Chay latamanta rurasqam chay. Kay fibra de vidrio nisqanmanta rurasqakunam chay challukun riki. Imaynanpi kaykuna pasakun wawqillaykuna pallaykuna? Auxil, centro de auxilio ruwarqaku riki kay Centro de Salud Alto Perú nisqanpi. Ay chaymanta riki apasunchik ya nishu gravem Lima naman capitalman nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Capitalman wak Tacnaman, Tacna riki cercan, chayman riki apamusqaku. Kay policía York Bruce Flores León, pay riki kasqa jefe de puesto vigilancia Alto Perú. Pay riki wañukullan kay ambulancia wichiykullasqanwan. Ari chayqa pasakurqa martes punchawtarqa wawqillaykuna pallaykuna kay inmediaciones de Hito 68 69. Chaypi riki musyarusqaku iskay camionta, chay camionpi riki wak Chilemanta seguramente o Boliviamantachu, Chilemantachá, chay mercadería ilegal nisqanta o contrabando ninkutaq chay mercaderiata, chay contrabando mercadería qipiniyuqsi iskay camión riki hamuchkasqa. Y kay puesto policial Alto Perú cercanta. Chay paykuna intervenisqaku y chaypi riki wawqillaykuna chay camionkunañataq ayqisqa. Ayqisqanpi mejor riki ambulanciataña ñawpaqninman churarusqa, ambulancia nichkan patrullerota nimancha, patrullerota chay camionpa ñawpaqninman riki chakarusqaku amaña escapananpaq, porque escapayta munasqaku chay camionkuna riki sayay sayay nispa patrulla qatiptinpas mana sayayta munasqachu. Hinaptinsi chaypiña riki chay chukaruspaña patrullaman chukaruspaña sayarusqa chay camionkuna. Chayna chay intervención karqa. Y chaypi ña riki kay técnico York Bruce Flores León, aunque más riqsisqa técnico Flores León, pay riki wawqillaykuna chaypi kirisqa karqa. Kirisqa kaptin hina chay centro de saludmanta apasunchik ya grave, manam facil nishu grave niqchiki karqa. Y kaman apasunchik hospitalman apasunchik nispa hospitalman apanakamurqaku. Chay apanakamusqankupi wawqillaykuna pallaykuna chay ambulanciapas wichikuykun qaqata. Urmarukun wawqillaykuna pallaykuna qaqata. Arí chay ambulancia riku wawqillaykuna pallaykuna ripurun chay wañukuy karun. Chay contrabandistakunapa kuchanpi kawsanpi imaynanpi porque chaqa nichkanchik chay iskay camionkuna chik chay contrabandowan riki hamurqaku chayta sayachirqaku mana mana riki sayta munaptinku escapaptin qatispanku chay ñawpaqninpi riki karurqaku chukarurqaku chay camionman y chaypi kirisqa katarikurqaku chay policiakuna. Mana kay Leonllachu sino riq masinkunapas, pero riq masinkunaqa tumpalla rika leve ninchik. Tumpalla chay centro saludpi riki atendiykunku hampiykunku mientras chay nisyuntañataq riki aparqaku Tacnaman y chay apasqankupi kay accidente pasakurun wawqillaykuna pallaykuna. Chay lugarmanta riki Alto Perú nisqanmi chay chaypim chay kasqa riki chay linda wawqillaykuna pallaykuna chay chay contrabando riki hamukuchkan wak uray lawmanta. Mas rimari wawqichallay panchallay riki willakuykuna chayarimun kay lawmanta wak lawmanta. Chaynaqa riki a ver masta chiqapchallasunchik kay willakuykunata masta chiqapchallasunchik. Más willakuy wawqillaykuna pallaykuna, a ver, más willakuy. Kay accidentepas por carreteranchikkuna total tuqullaña, waqtampakunallaña, hinatama camionerokuna hinatama transportistakuna purillanku imananqakuma. Chaypi yachaqkunapas hinatamiki apapuwaykuya kunanqa papa apamuy kawsay apamuytaqmiki kachkan. Total wawqillaykuna pallaykuna kaquypi camión waqtamparusqa kay Uchuy marka nisqanpi. Kay Uchuy markaq kachkan kay Acocro, kay Huamanga cercachaya mana karu llaqtapichu. Kay Huamanga cercallanpas kay llaqtakuna kachkan total desatendido carreterallankupas total. Chaysi kikin transportistakunaña comunerokunaña atisqankutaqa allichachaykarinku pero mana suficientechu wawqillaykuna panchallaykuna. Incluso kaq kaypi qawachkanchik allachakuchkanku riki kay ñanta pasananpaq kay carro pasananpaq mana waqtanparun. Huknin carroqa waqtanparun ñiqam sayachichkan makinwan Superman hinaraq. Ima atirunqa ciertompita carrota sayachiyta. narunqa chik waqa riki trancachkanchus kaspiwanchus. Chayna wawqillaykuna pallaykuna ñanninchikkuna kay Huamanga cercallanpi nichkanchik astawanchik karu lawkunawan chay chikayninpa yunkapi kaqkunaqa parotaña ruwakurqaku, incluso alcaldenkunapas Limata pasanku hinaspa Limapiña chay cadenakusqaku riki wawqillaykuna pallaykuna ima solucionña karurqa. Arí qayna punchaw riki chay asunto karqa kunanpaq luego chik Balcazar chaskispan chaskispan riki ña atendiykullanña imayna qayna punchawmi chay kachkarqa riki kachkarqa riki chay cadenakuspa chay protesta ruray. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bien, mas rimari kay programallanchikpi mas rimari chaynallataq accidente de tránsito kaqaya ruta ariki Braem Ayacuchomanta Braemman rinapi wawqillaykuna pallaykuna imaya pasarunpas carrota hinaptin rupakusqa. Ñuqa chaylla ñuqa tutachaykuqta wawqillaykuna pallaykuna kaq pasaron mana ariki chisichu punchawchu no está manam churamusqanchikchu ayta nichkani kunallan churaykamusaq riki wawqillaykuna pallaykuna qawanaykichikpaq. A ver, a ver, a ver, a ver, wiñachaykachisun kayta manam yaykunchu videonchikman, ahora sí. Chaynachataña. Ahí está. Wawqillaykuna pallaykuna riki auto rupakuchkan. Mamallay mama cambiakurunchu chayqa. Ahí está, incendio. Está, carro ya wawqillaykuna pallaykuna. Empresa de transportes. Ay, ahí está. Kay Brian lawman rinapi riki, creo auto. Auto mana yachakunchu riki. Exactamente ima pasakurusqan chayraqchik taqwichakunqaku chaypi ukunpi kaqkuna imaynalla wawqillaykuna paykuna kawsanchu wañunchu ma luego ayqirullarqaku mana wañunmankuchu. Kay incendiomantaqa riki mana. Si eres soltero o incendiomantaqa manam riki wawqillaykuna pallaykuna wañunkuchu sino siempre ayqinku riki. Ma rimari Ya llegó. Mamallay mama kay publicidadpas manam dejawachkanchikchu cada rato rimatiakuchkan. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq suwakunata wawqillaykuna hapiruspanku mayuman, mana mayuman sino wayquman, canal de regadío nisqan chay wayquman wischuykusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Canal de regadíoman. Iskay suwataq riki wak Chiclayupi, Chiclayupi suwakuchkaqta tarirusqaku suwakunata. Hinaspa chay hapiruspanku seguramente panya imarqaku hina chay yakumanta makanpas makanpaspa lluqsirullasqa riki chay canal regadío, canal regadío musuqllachus kasqa kayna sumaq ruwasqachara waktaq sasatachiki lluqarqa wawqillaykuna pallaykuna, pero iskaparullasqa paymi kasqa ariki tayta Jonathan Abad, Jonathan Abad ayqirun hinaspas comisariaman pasasqa chaypi denunciakusqa intento de homicidio. Suwapas kanraqmi ayta pues chay suwataqa riki imapam suwakuran nispa chaymi watanman kunanqa suwa ima nispam risqa chay comisariata, comisaría Chiclayo, intento de homicidio karun. Porque wañuchiwayta munan wak runakuna nispa, pero Imamantataq wañuchiyta munarqaku? Suwakusqanmantaya wawqichallaykuna panichallaykuna, imamantaraqmá suwakusqanmanta. Hinaptinsi riki chaypi willan policiakunaman, hinas policiakuna rin maypim chay wischuykusqankuman, chaypi tarirunku Bernardino Florespa ayanta. Bernardino Flores, 47 años. Chay pasakun riki kay canal de riego de Ferreñafe. Chay Ferreñafe llaqtapi riki kay suwata iskayta hapiruspan panyaruspachik seguramente mayuman wischuykuraku. Chay mayu canalman riki. Mayu hinataqmi kirichkan chay mayu nichkanchu wawqillaykuna chay canalkuna machu machumiki mayu hinami kirikun. Sumaq wakna nasqaraq kichasqaraqmiki chay ñanchik chaka llaqtanchikpi chay canalninchikkunaqa uchuychalla llañuchallam canalchakunaqa. Porque kay Vinchosman riqqa chay canalkuna llañuchalla wawqillaykuna. Llaqtanchik llaqtaypipas kan canal sequiakuna uchuychalla chaypiqa ni qiqipawaqchu. Wikatisuptikipas chaypi desmayasqata wischuykusunki pakchanpa chaypi chay qiqipawaqpas. ¿Qué tal? Suwa wawqillaykuna pallaykuna denunciakunanpaqpas kanraqmi kanraqmi wawqillaykuna pallaykuna uyan aw suwa kasqaymantachiki kaynallawanku ninmanchiki kunanqa denunciakunraq wawqillaykuna pallaykuna denunciakunraq. Mas rimari wawqillaykuna mas rimari kay programallanchikpi chaynallataq kay yunkapi yunkapis wawqilla suwakuna mana faltachkanchu maypipas yunkapim chaqaya suwarusqaku wawqillaykuna pallaykuna chay barco petrolero nisqanta o barcaza petrolero. Kay yunkapi chay barco riki petrolerota petroleota apapakun imaynam kay allpapi kay tanque cisterna peligro combustible nisparaq churakuspan purinku gas nisparaq kay gas chayna riki yakupipas yunkapi chay río Amazonas nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna purin. Yunkapi wak petroleollawanmiki llapa runa kawsan chaytachu upyanku manayá chaywanmiki chay buquekuna chay lanchachakuna ima sutichaqkunanchik kanpas chaykuna funciona chay motorchayuqkama kachkan motorniyuqkama chay motor petroleowan funciona. Porque mana wakpiqa carro kanchu, ma carro llaqta cercakunapiqa kanyá, pero chay interconexiones por ejemplo kunan kaymanta risunchik Huantaman ya carreteranta riki kay yunkaman riyta munanki o Andahuaylasman carreteranta pero wakpiqa mana. Kayna Ayacucho hina llaqta ukullapiqa carro purichan, motopas purichan, ima ima kaqpas purichakun. Riyta munanku waka Huantaman hina mayu kachkan, chaytaqa munay mana munay yakunta riki buquichawan. Anchaypaq riki chay petroleota utilizanku wawqillayku chay combustible nisqanta. Chayta riki suwarunku chay suwakuna chaypa sutin secuestro wawqillaykuna palaykuna. Chay empresa, o sea chay barcazas pertenecen kasqa kay empresa Rixa nisqanman. Y chay barcazapitaqsi, chay barcaza petrolera nisqanpitaqsi llamkasqaku qanchis. Chay trabajadornintintas wawqillaykuna pallaykuna chay secuestrarusqaku. Chay barcazas apanman kasqa 10,000 barriles de petróleo crudo. Chawa petroleota qipisqapas maypi chay refinería. Wak yunkap kanchik chay refineriaman apapakurqa chay petróleo chawa petroleota 10,500 barriles de crudo. Chay Corrientes mayu, chay Amazonas cercano chay Corrientes mayu chaypi chay pasakurusqa distrito Trompeteros wak región Loreto chaypi wawqillaykuna paykuna. Chay pasakusqa mana kunanllachu chay ñaka ñakayta kay willakuy chayramun yaqa semana más ya iskay semanaykuchkanña. Chayqa pasakusqa justo kay elección punchaw 12 de abril wawqillaykuna pallaykuna más o menos 5:20 de la mañana. Elección punchaw chayqa kasqa. Pero seguramente paykuna riki nallam solucionarusunchik nispa pakarqaku, mana apurawmanchu willakamurqaku. Y chaynapi riki kay willakuy mana lluqsimurqa, chaymanta qhipataña riki escaparamun riki. A veces teléfono malogrado hinallaraq kay willakuykuna purichakurqa seguramente. Chaymantaña escaparamun hinaptin kunanqa riki ña kay ñuqanchikpis yachachkanchikña. Chay buquichatas o chay barcaza nin chayna sutiyuq kasqa, chayta riki secuestrasqaku 25 runakuna botikunapi. Botikunapis kay lawmanta wak lawmanta, uf, saymi uwikatikunku hawanman, como chaypi qanchischalla runakuna, qanchistaqa riki iskaymanta iskaymanta kimsa kimsa chiki rato huknin huknin hapiykarinku. Chaqa chakataykunku, chaqnaykunku. Aslla kanman karqa hinaptinchik sikunakusunyá sapa sapa pura nispapas sapa sapa purapas sikunakunman. Achka runa waykaykun, wañurachiwasun mejor amana ya pues dejakurunkuña. Aunque nin riki ha sido un secuestro violento nin wawqillaykuna paykuna violento kaptinqa riki awchay chaykunaqa amigocha hamuchkanim secuestrasaykiya secuestrachikuyá nispa chayachkanqa chayaspa chiki chay chaypi kaqkunata riki haytaspa sikuspa maqasparaq chik wawqillaykuna paykuna rirqakuqa. Chaynaraq karqa wawqichallaykuna pallaykuna. Hinaspa chaqa nin chayta secuestraruspansi riki chay tripulante nisqa kayninta kayninta apay nispa apasqaku riki huk lawman chay chunniq lawman pakapakaman wawqillaykuna pallaykuna nispa riki chay nichkan bajo amenaza chayta ruwarqaku. Hinaspas chay empresata riki qayasqaku hinaspa pagawayku 2 millones de soles nisqa mamallay mama. 2 millones solesta pagawayku chay barcasaykichikta kacharinaypaq nispa qullqita mañakullasqaku wawqichallaykuna panchallaykuna kay suwakunaqa maypipas maypipas kachkankuyá wawqillaykuna yunkapipas kaqa yunkamantapas chay willakuy chayamuchkan. Ima suwakunay chay colombianos, venezolanos chay suwakunachu maylaw chay suwakunay chayta ruwachkanku kay yunkapi wawqichallay panichallay. Mas rimari wawqillaykuna panichallaykuna mas rimari riki kay programallanchikpi. Chaynallataq riki chaynallataq mamallay mama. A ver, imam pasakurun Icapi wawqillaykuna panchallaykuna manam kay sumaq chiqapchasqaraqchu kachkan. Seguramente ampliación kanqa chayraq riki, pero kaypi qawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna kay fotopi iskay runakuna puytirayaqta qhawaykuspay ñuqaqa nirqani ñuqallayqa riki chay takichapi hinaraq takichan manachu ñuqallayqa nirqani nispa takichanku yachkankichikchu. Sapallay kaptiycha ñuqallayqa nirqani puñuysillawachkan nispa ninchu. Ay, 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 ya. Entonces, ñuqaqa nirqani ya kayqa riki seguramente imatachik ruwachkanku utaq riki wak estera ukuntachiki wak aspichkanku mana kayqa wañusqa kachkan kay iskay wiraquchakuna wiñaykachisunchik masta. Ahora, ahora, ahora sí kaypi wawqi. Wañusqa wawqi wischurachkanku wawqillaykuna pallaykuna wañusqa. Icapi kay pasakurusqa wawqillaykuna balacera chaypi iskay runa wañukunman kasqa. Imaya pasakuchkan kaypi asaltochu karqa, balacerachu karqa, ajuste cuentachu karqa, mana yachakuchkanchu porque chaypi vecinokuna nin balallam tuqyarqa chaypi iskay wañun nispa. Ajuste cuentachu karqa, no sé, imaya. Chayra riki investiganqa policiakunas chiqapchanqa imaynanpim kay wañuykuna kan kay Icapi. Balacera tuqyasqa chaypi kay iskay wiraquchata wañurachisqaku. Mas rimari wawqillaykuna panikuna mas rimari. Kaynama rimariykuna. Kay lawmanta wak lawmanta chayaykamullachkan. Ay, chaynaqa a ver chiqapchasunchik kay huk willakuyta kay kay willakuypas chayamuchkantaq yachasqanchik hina kay mercado internacional nisqan tumpa hukman hukman niqcha kachkan riki wawqillaykuna panchallaykuna hukman hukmancha. Ah, mallay mama. Kay hukchantaraq willachaykusha chaymanta kay hukninta parlarisunchik ya porque kay willakuypas chayamuchkantaq kay Abancay lawmanta sector Curawasi chaypiqa llumpay accidentechus Curawasiqa ayninpapas qawachkaraniña pero mana kay qamkunaman chayachimurqaykichikchu kunanpas kaqlla kay Curawasi Cusculaman rinañami kachkan chay vía principal. Sector Llantamoco, chay 5 kilómetros Puente Cunya, ya ves, chay riqsisqanchikmi chay may purinanchikya chayqa. Chaypi wawqillaykuna pallaykuna kunan achikyay pachapi kay vía Abancay Cusco sector Cunyaq chay Curawasi lawpis wawqillaku kay camión trailer placa BAP 890 chay riki waqtan paron hina carreterallata, carreteralla cererosqa. Alto manchus qaqata ña siqayta munasqa carreteraqa puñuspanchik waq na chukarurqa pirqamanña antes pirqallaman mana uray qaqalawmanchu qaqalawman ripukuspaqa oh tukuy ukuta qaqata ripukunman karqa porque waqta waqtami kachkan wakpi yaqay pampallapi pampallapi kuchuman chukarusqapas altomanchik kayqa subiyta munarqa alto mana subiyta atis kay kutiykamus kay waqtanparun may velocidadwanchik waqarirqa chaychi kaynachata chumaqchatirqa waqtanparuspa wawqillaykuna pallaykuna no kaypas investigacionpi kachkan chay choferchu puñururqa frenochu vaciakururqa imaya pasarurqapas pero chay chofernin mana kirisqachu mana mana tumpa mancharisqa nada takapakusqalla único kay camionllatamiki nata riki allinta qiwirusqa wawqillaykuna pallaykuna camionchaqa qiwisqama kachkan qiwi nichkanchik porque waqay win winkurukusqamiki y ñawpaqpi chay parabrizanqa lliw chinkarusqa kayla waqla kayla waqla waqtanpi chay vidrionkunapas chaypas lliwmi challurukusqa. Chayna willakuykuna wawqillaykuna pallaykuna chayamullachkan kay lawmanta wak lawmanta. Ani rimachkarqanchik kay hukninmanta yachasqanchik hina kay mercado internacional nisqanmi kay hukman kachkan hukman kachkan guerra kasqanrayku petróleo subikurun astawansi kunanpaq kaqlla petróleo subirun nichkanku kaqlla kay semanapaq subirun bajachachkarqaña hinaspan kaqlla subirun nichkanku porque hinalla chay guerra siguichkan anki karqa riki chay alto al fuego pero Iransi kaqlla atacaron hinatin chaypi riki kaqlla petróleo subichkan manaña petróleo lluqsimunñachu ya chay guerra siguikuchkan chaymantam kay sábado domingo ampliachkasunchik ampliachkasunchik chay masta rimasunchik. Hinaptin kay petróleo yachasqanchik hina subido kachkan a nivel internacional llapa productokunapas subidotaq kachkan. Toda tukuy rikchaq productoya wawqillaykuna pallaykuna kay mercado internacional nisqanpi. Chaysi kay productos látex nisqanpas chay productos látex chusmi lluqsin riki chay namanta riki kay ñuqanchik kay yunkanchikpim karqa riki kay látex chaytamiki suwarunku hinaspa huk law llaqtakunaman Europaman Asiaman aparunku chaykunapis tarpunkuña. como kay subido kachkan hinaptin chay latexpas subido kachkan. Hinaptinsi chay látex subiruptin chay productos de látex nisqan seguramente guantes wakiq productokunapas wicharichkan precionta. Pero chay wakiq productokunamantaqa mana rimasunchu porque mana yachanchikchu ima productokunaya subichkan, pero niwachkanchik productos del hechos de látex, látexmantan kachkan chay guantes kachkan riki mascarilla, no sé imakunach kachkan, o mascarilla mana chay látex látexmantachu, sino hay mascarillas especiales, ya. Mana kay mascarillachu, sino chay látexqa riki chay churakurunki hinaptinqa qiparuwaq chay mana wayra pasanqachu. Sino chay mascarillapa chay nachankunapimi chay látex hamun qibichankuna. Chay qibichankuna, chay kuñachankunami chay látexmanta rurasqa. Ya, chay cauchuchan ya, cauchuchan. Chaychantan nichkanchik, mana chay mascarilla, pero manay kay mascarilla, kay trapo mascarillapichu, trapo hina mascarilla mana. Sino chay mascarillas especiales, chay hatun mascarilla especial chaypiya. Pero mana chayllachu, sino subichkantaqsi chay látex subirtin kunanqa chay preservativo nisqanpas. Hayka porcentaje casi mamallay mama kaypi may precionta churasqanchikchu, casi 30% de chaysi kunanqa a nivel mundial, mana kay Perú-llapichu, este es a nivel mundial, wawqillaykuna pallaykuna, subikurunña kay kay preservativo, kay condón nisqanpas, subirukunña wawqillaykuna pallaykuna. Manan docenanpi rantirqaku, mana churiyanankupaq kunanqa menosllataña rantinqaku. Maña subirusqan nispa manañapas rantinqaku, llumpay churiyarunqaku. Entonces chay pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna hasta chay preservativopas chaqay subichkan por culpa de costo de vida, alza de combustible, guerra de Irán. Saludos Denis Choquecagua. Lluqsiykamuchkanmi kay programanchik a través de Radio Agricultura 100.5 y 89.7. Kay Ayacuchupaq y Vinchos llaqtanchikpaq, Ayacuchupaqpas, kay Ayacucho muyuriqpaq, Tambillupaq, Acocorupaq, Chiaralawpaq y muyuriqkunapaq. Mas rimari, kay tayta Wayki Oscorimamanta rimasunchik, kay Oscorimapas wawqillaykuna pallaykuna chaqaya riki denunciachikuchkan obras y no ima nirqam kay obras y no palabras imaynam chay leman karqa kunanqa obras sin pago chaynañan kunanqa leman imaynanpitaq obras sin pago nichkanchik. Alabakuchkan obrata rurachkanchik kaypim wakpi nispa, pero manas chay empresas proveedoras nisqanman pagapuchkanchu. Mana wawqillaykuna pallaykuna kaypi carta notarialtapas chaskirukuykunña mana pagasqanmanta ari kay obra ruwananpaq kay 2024 watapira o 23 watapira rantinman karqa proveedormanta mallakunata. Hinaspan riki mana ahí mismochu pagapurqa. Incluso devengadoman rirqa qayna wata pagananpaq. Unayña mana kunanllachu wawqillaykuna maypi chay obra de Pucchas Higuaín chaypi. Kay Higuaínllapi kay Huantapi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay empresa proveedora niykurun manam pagawankichu wiraqucha Oscorima pagapuway nispa. Claro, kunan cobrakunaykichik, cobrakunaykichik, kunanqa ña kachkanchik abril killa mayuman yaykuchkanchik. Hinaptin chay procesonkunaqa riki demorakun iskay kimsa killa. Y chaykamaqa abril, mayo, junio, julioramunqaña, chaymanta chayqa firmanankamaqa agosto, septiembre, octubreramunqaña. Presupuestotaya mañasunchik pagana, chaykamaqa huk presupuesto mañanankamaqa diciembreramunqaña alcaldeqa, o mejor dicho kay Oscorimaqa ripukunqaña, gobernador regional ripukunqaña, llapa alcaldekunapas ripukunqaña, mana pagoyuq quedarunki, sichum ña unayña mana pagasuchkankichu, peor pues wawqillaykuna palaykuna. Kay Higuaínpi chay Pukchas nisqanpi chay proyecton karqa wawqillaykuna palaykuna. Ima sutiyuq chay proyecto karqa? A ver, ay, a ver, mana yachakunchu, incluso chaqaya nichkan riki. Alcaldeman riki, alcaldeman chaytaqa como Higuaín lawman kay gobierno regional ruwarqaqa. Alcaldeta hikutachka, alcaldeñataq manam ñuqachu chaytaqa rantirayki gobierno regionalmi nispa wischunakunku. Peor, pues wawqillaykuna, peor. Sichum wischupanakunqa manam ñuqachu, gobernadormi karqa, gobernador regionalqa mana chay wiraquchata cobrakamuychik, peloteanakunqaku. Peor pues, imaynatan cobrarunqa chaqay wawqillaykuna palaykuna kay 14 de abril nisqanta Ida Gutiérrez Ochoa, representante de la empresa Clima SRL, carta notarial mandaykun kay alcalde centro poblado de Puchas, Alfredo Janampa Quintero, del distrito Higuaín. Chayñataq Ida Gutiérrez ninriki kay empresatan contrataykurqaku con orden de compra 16 44 2024, CIAF número 4639, Gobierno Regional Ayacucho. Chaysi riki proveedor kasqa de geotextil de 200 gramos, valorizado en 34, casi 35 mil soles, wawqillaykuna palaykuna, chayna pachanin kasqa, casi 35 mil soles. Picos chaywanmi kachkan. Picos chanqaykam kachkan, 34.994.4, ya ves, redondeaykusqa ya son 35 mil. Chayna pachanin wawqillaykuna pallaykuna, hinatin chayta mana pagachkanchu. Qayna wataraq, qayna 2025 piraq risqa riki chay devengadoman, incluso kasqaña chaqa resolución regional, pero mana kunankama wawqillaykuna devengado lluqsinchu, ya 2026 piña kachkanchik. Chayriki chay empresa nichkan, bueno, manachu pagawanki normal, amaya pagawaychu. Rispay huqarikaramusaq chay geotextilniytaqa nispa amenazachka wawqillaykuna palaykuna, tiene que chay obra rikurirunqa, anki ña arisqaña, ña rurasqaña, ña entregasqaña kaspapas, como obra fantasma, pues wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay demoraywanqa chay empresata riki perjudicachkan nin riki, claro, empresario riki chay qullqita llamkachinan, paypa riki rantichakullan anki prove ima sutin chay hatillinkichun kaspapas siempre ganayta munasqanraykumiki. Seguramente hatillinkichun riqsisqan chaynapi chay huykachikurqa riki así nomás, mana ordenniyuq. Kachaykurqa chay empresariopa riki apurawta porque ñuqa ari kay instituciones públicaskunapi llamkapakuspa proveedorman rini, hinaptin proveedorqa suma sumaq segurakuykun. Bien, kayta wakta necesitani, mejor unayki lluqsimuchu orden servicioyki, mana orden servicioyki kanqachu, no, no sale de aquí nada. Yanqapas mañarukuwankimi chaymantaqa chayraq proceso kanqa, aprobakunqapas manapas y mana pagawankichu nispa segurakuykun paykunaqa. Orden servicio purichkachun hinaptin entregaykusayki ahí mismo cobrakunaypaq nispan kunan proveedorkunaqa. Pero imaynanpi chay facilta kachaykullarqa riqsisqa kasqanraykuchik. Kay 2024, 2025, 2026 llamkachaykusaq nispariki. Y está, empresa nichkan recogeramusaqmi chay geotextilkunata nispa amenazachka wawqillaykuna palaykuna, mana chayllachu, mana chayllachu kay Waykimanta rimaspaqa Waykisitumiki partidon, Waykisitupa partidon y Waykisito mana gananchu wawqillaykuna palaykuna. Waykisito churarqa candidatokunata, kunan chay candidatonkuna richkan ya provinciaman, regionman, regidor seguramente chaynakunaman churanakuchkanku. Pero kay partido A miki Alianza para la Corrupción chaymi kunan chinkanqaña chay plata kumukanchapa partido. Manami ni valla electorallatapas pasanchu wawqillaykuna palaykuna kunanqa chinkanqaña. Chay problemas kachkan riki, pero hinata chay partidowan rinqaku, porque kay elecciones regionales municipales autorizasqaraq kachkan chay partidowan rinankupaq. Chay participaykunqaku y se van, pero chay partidowan riqkunaqa ya no tienen, pues wawqillaykuna paykuna, porque a veces hina kay partidokuna existen hinaptinmiki rinku riki gobiernoman ya kastaykimi kani o congresistakunata kastamiki kanchik atendewaykuyá nispa atendinakunku kunanqa riki. Qamqa karqanki ya mana ni vallatas pasankichu, tú eres de la oposición ya, tu partido ya está cancelado, anulado, no pasa nada. Ay, que oscurimo. Bien, wawqi, mamallay mama, hora pasachkan, hora ripuchkan, kay huknintaraq rimachaykusunchik apurawchallaman. Kay tayta presidente Balcazartam riki kunan problemata ruwarullanku chay avionmanta wawqillaykuna pallaykuna. Kay decreto supremo wawqillaykuna pallaykuna kay pagasqan mana presidentepa firmanwan wawqillaykuna pallaykuna. Ña nirqaña kay Balcazar preferenchikmi atendiyta llaqtata chay avionkunaqa suyanmanraq atendinanchikqa chay prioritario kaqkunatam kaypi churaykusunchik kayta nispa nirqa, pero igual qayna punchaw nirqanchik chaqaya embajador Estados Unidos kikin rispan mana Balcazarwan parlarqachu, pero ichaqa parlarqa presidente del Consejo Ministrowan. Manaraq chay presidente Consejo Ministrowan parlachkaptin ña chay fujimorista Rospigliosi actual Congresopi tiyaq nirqaña: no te preocupes, ya pagaykunqañam, ñam cancelaykapunqaña nispa, ichaqa chay cumplikurun. Kikin embajador rin hinaspan firmarachikun. Aquí está, ministro del Interior firman kachkan, chaymanta seguramente kay chiki chay huknin firma. Aquí hay algunas firmas, pero Balcazarqa mana firmasqachu, chayraqchu regularizanqaku, imaynaya firmanqachu manachu, no se sabe, pero aquí está firma vacía. Firma vacía. Ahí está José María Balcazar Zelada, presidente de la República. No hay. Único Ministerio de Defensa, Ministerio de Defensa ya kachkan firman. Entonces, kay rantiruqa kachkan, o sea, kay pagaykachiqa kachkan PCM y los ministros wawqillaykuna paykuna, paykunalla. Manaña ni presidentetapas kasunkuña, entonces kaypi rurarunku delito wawqillaykuna paykuna. Delito, usurpación de funciones. Paykuna riki atribuykuykunku chay atiyta hinaspa firmakuykunku. Han hecho usurpación de funciones, kayta hukaqnin denuncianqachu imaynaya wawqillaykuna pallaykuna, porque presidente firmanan kaypi kan, mana firmallanwan chay pagarachinku. Chay Rospigliosi niykurun ya no se preocupe pagaykusunkiña nispa, embajador rin hinaspa amenazaspa riki pagachikurqa, porque amenazakunam karqa kikin embajadormanta qallaykuspa amenaza karqa. Riki hinaptin chaytam kikin Balcazar aclararqa mensaje a la nacionpi. Pero kay pagarusqanwan imata qawarachikun kay Balcazar? Balcazar no gobierna, pues wawqillaykuna paykuna, no gobierna. Y pinqayman churarunku. No gobierna. Masqa aqay ministronraq wawqilla, ministronraq chay atiyniyuq. Balcazar limpiakurun riki, chay mensajenta ruwaykuspan limpiakurun, pero igual ya pagarunkuña, pero nichkanku Balcazar pagarachin llullakuruwanchik nispa, ataque de todo lado wawqillaykuna paykuna kay redes sociales leenki kay diferentes medios de comunicación ta ñawinchanki, ataques por todos lados Balcazarpa contranpi. Pero kaypi qhawachkanchik kay mana documentotaqa firmasqachu wawqillaykuna decreto supremo. Ministro Economía, Finanzas, Ministro Interior paykuna wawqillaykuna paykuna Fujimorismopa castan kay Balcazar churachaykurqa riki paykunapa castanta como ministro, incluso congresistapa secretarionmi karqa nisparaq chay huk publicacionpi nichkan. Kunan chay congresista Fujimoristapa secretarionmi, chay secretarionmi kunanqa ministro, chaymi riki kay pagaykun. Chay avión chatarra rantinanpaq, avión chatarra prácticamente wawqillaykuna paykuna. Qayna punchaw nichkanchik, kunan repetisun chaqay kay empresas de transporte taxita ruwayta munanki, transporte público mayqintapas. Transporte ima niykusunki, a ver, hayka watayuqtaq carroyki? 30 años, ah, no, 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 tu carro está muy viejo. Mínimo 20 años. ¿Ah? Mínimo, máximo, ni mancha. Máximo 20 años, mínimo, pues nuevecito, nuevecito mínimo. Máximo 20 años, 20 años, 21 años ya no vale, ya está viejo ya. Permisoyki manaña quykimanñachu. Nisunkimiki. Allichachisqam, kaynasqam, waknasqam, pero claro, chay 20llanpiraq kachkan hinaspaqa chay renovación chantaqa ruwachaykuwaqya. Mantenimientotam quchkani kayna wakna nispa engañawaqraqya. Claro, aunque es motortapas, ¿no? Es motor refaccionado, rehabilitado, no sé, ima sutitapas churaspayki, pero manaraqpas chay 20man chayachkaptinmiki pasadotaqa no, no, no. Motor cambiado, ah, ya, motor cambiado, motorninqa 10 años chayuqllaraqmi, ah, ya, ya, ya. Entonces, quizás, quizás. Pero kay avionkunaqa tiene 50, 60 años, wawqillaykuna paykuna. ¿Ah? Son chatarras prácticamente. ¿Ah? Porque kay carrokunapas nichkanchik 20 años de máximo, 20 años pasadotaqa ya manañam llamkachiytapas munankuñachu, ya chaytaqa apenas ñam hina funcionayta funcionachinkuraq riki ya como transporte privado, particular. Avión chatarrata rantirunku wawqillayku mana presidentepa ari nisqanta. Kaqay kaypi kay decreto wawqillaykuna claro y claro niwachkanchik, no tiene firma. Kaywan qawachiwanchik de que mana kay tayta Balcazar mana gobiernanchu. Gobierna el fujimorismo, gobierna el Congreso. Mana chayllachu wawqillaykuna, mana chayllachu. ¿Ah? Kaywanqa ñaya kikinta pinqayman churachkan. Balcazar es solo títere, ni solamente chaypi, ni títerepaschu, sino kaypi nichkan solamente es un objeto, manaña ni imagenpasñachu, chay Sagasteraqmi imagen karqa, Boluarte era títere Sagasti, Sagastichu manam, mamallamam, chay violinista Jeri, Jeri wawqillaykuna pallaykuna, Sagasti también igual era, pero payñataqmiki karqa chay punta gobiernopi, mana kunan gobiernopichu, ¿ya? Paypas karqa huk titeritaqmiki, pero es otro tipo de títere, ¿ya? Él era de la izquierda caviar, rey de los caviares. Kunan kay gobiernomanta rimachkanchik, kay Jeri, Jeri karqa imam imagen. Kunan Balcazar imam ni siquiera imagen, simplemente un ima niswantaq parquepi banca, tayta Sucre wak parque Sucrepi tiyakuchkan, nada más. ¿No? Mana palabran sirvinchu kay tayta Balcazar wawqillaykuna palaykuna. Pay mana firmayta munanchu, ahí está su ministro, ministronraqa ganarunpas. Entonces ahí está, nichkan delitotam chay Rospigliosimanta qallaykuspa cometeronku. Usurpación de funciones wawqillaykuna palaykuna. Pero manaya denuncianakunqakuchu, manaya Wawqillaykuna pakanakunqakuya, pakanakunqaku. Kay tayta Balcazar tukuyta nirqaku kunan pagaruptinqa kunanqa Balcazar valinchu kayna wakna nichkankuñataq. Qayna punchawkamaqa tukuyta nirqaku rantiyta munanchu Keikomanta qallaykuspa llapa challanku llapa chay congresistakuna derecha casta Keikopas Aliagapas chay incluso chay Rospigliosi chay llapa militar o chay ima ninkun chay huknin congresistata congresista de Basinica ninkuchu Marino de Basinica ninkuchu chaypas wawqillaykuna palaykuna. Imayna mana rantichu kunanñataq mana servikuq chay rantirun llullakurun chaqaya pagarachin llaqtata qipan asu ataque por todo lado. Mana rantiyta munanchu ataque igual, rantirun ataque igual. Kaychapim faltaron manejo político kay tayta Balcazarpa, le falta una mano firme nisunchik, pero ya está pues, ya está hecho ya pues. Incluso amenazarqaku ya vacanciawan, qayna punchaw alli allinchata tayta Balcazarta pukllarunku. Qallakuykun vacancia, proceso de vacancia wawqillaykuna palaykuna chaywan amenazayta qallaykunku. Chaymantaqa chaq presentaytaña qallaykunku ña ninkuña, pero kunan rantirunkuña. Chaqaya riki mama Keiko niykurunña. El presidente no ha quedado bien parado. Sí, pues, no ha quedado parado. Ministronkuna burlakurun, Congreso más Ateneo, porque Rospigliosi niykurun paganqam, pagaron. Prácticamente presidente está ahí como adorno. Ahí está, ese es el término. Este Balcazar es un presidente de adorno. Ima reunionpaqpas manachu hasta cumpleañospaqpas adornochata churachaykunki riki aw. Pero qipapi feliz cumpleaños año tal, tal, tal. O matrimonio kaptinpas un adornito, adorno de flores. Wañukuy kaptinpas adornitos de flores. Ima compromisopipas adornito es adorno nomás Balcázar, es adorno. Presidente kachkan ninallapaqña, porque su palabra no sirve para este gobierno. Para este gobierno nichkani, porque manam gobiernachkan riki kay Balcazarchu. Gobierna Keiko, wawqillaykuna palaykuna, a través de sus congresistas. Pero kay vacanciamanta rimaspaqa mana vacancia kanqachu. Ña kay patrona niykurunña, ahí está patrona niykurun. Espero que no haya ningún cambio en estas elecciones. Mana kanqachu cambio niykurun wawqillaykuna palaykuna. Kaywanqa ima nichkantaq ñamiki ordenachkansia, no va a haber vacancia. Aunque Rospigliosi hikutakuchkanña vacachkaymanñapas nispa. Mari Carmen Albataq chaynallataq no sé mayqinkunata ña riki akllachkankuña payñam presidenta kanqa warmita churayta munachkanku, pero ña niykurunña patrona, ahí está. Otro patronapa nan riki empleadan. Patricia Juárez niykurunña. Fuerza Popular no va a respaldar moción de censura, esa noción de vacancia. Mana respaldanqachu, así que se fue. Pero manachum chay ministrokuna rantirunman karqa, porque Balcazar mana firmayta munarqa, total, total mana. Hurqurunmankun karqa, pero como ña pagarunkuña, ña contrata ya hay que dejar ya nichkankuña riki. Otro presidente ya mejor dejarlo ya, dejarlo ya. pinqaypim quedaron nispa nichkanku. Entonces fujimorismo mana apoyanqachu, entonces no hay vacancia, pues simplemente. Aunque hikutachkanku hinallam vacanciata redes socialespiqa maqta ñapas ñapas imatañas publicachkanku, así que pero ahí está claro y claro y claro, y kaypiqa llapanta huñuykuspa wawqillaykuna pallaykuna rimapayamullachkaykichik. Chaynam pasakuchkan kay Perú suyunchikpi problema wawqillaykuna pallaykuna. No sé, tiempocha karunqaraqchu, ya es 9:03 de la noche. Kay eleccionmanta rimananchikpaq wawqillaykuna, porque chaypis ampliamente rimanam kachkan. Manachusmi hayparunqañachu, imatataq ruwarusunchik, tiempota hinatañachik rimarusunchik, porque mana chayqa mana chayqa mana allinqachu riki wawqillaykuna pallaykuna. Ay, primero, primero qhawaykusunchik chay haykapiñataq kachkan. Casi 95%, a ver, kay churaykusunchik kaypi, ¿no? Ahí está, casi 95, casi, porque ya 94.978, ya acá está redondeado, ya 95%. Balcazar tiene 12.042%. Balcazar nichkanchik. Sánchez, Roberto Sánchez, mama llama pampachaykulachik. Keiko tiene 17.053%. Roberto Sánchez tiene 12.42% y Rafael López Aliaga 11.89. A ver, botón, vea. Keiko Fujimori tiene hasta ahora 2.725.654. Roberto Sánchez tiene 1.900.000, yaqaña 2 millón maypaykuchkaña. 1.900.024 a 228. Y Aliaga qhipanta qatichkan yaqa hina 1.900.000 wantaq, pero 1.901.000. Entonces 24, casi 23.000. Sí, casi 23, claro, 23, sí, sí, exactamente. Más de 23.000 votos, chayna 23.000 votos wan ganachkan kay JP wawqillaykuna pallaykuna kay renovación, o más rimaypi kay Roberto Sánchez Aliagata. Y chaymi kay conteo actual wawqillaykuna actualizado, ahí está, 23:04 hora 8:45, imawan kachkan chayta, 9 de la noche, 8:45 actualizado. Kachkan nadacharaq, haykaraqmi kachkan, 95 ña kaptinqa ya kay semanata tukurunqakuñachik. Chay actas observados chayta, entonces ya se va a la segunda vuelta, pues wawqillaykuna pallaykuna. Segunda vuelta ña hamukuykunqa. Entonces, kaypi ña riki incluso mapachatapas ruwaykamunku. Ahí está mapita, ganadores regionales. Kay naranja ochamiki Keiko Fujimori. Kay verdechañataq, kay verdechañataqmi kay JP. Juntos por el Perú. Kay azulchañataqmi riki kay Rafael López Aliaga o Renovación Popular, Limallata ganaron. Lima, un poco de norte. En Lima, Limallata, pero Lima Norte. Ay, Callaopipas ganaron Fujimoritaqma. Chaynallataq kay Inticha ganaron kay Arequipa y Ica iskayninpi. Intichapas allintam urayman llamkarusqa. Chaynallataq kay Obras, Obraspas kaqaya riki wawqillaykuna pallaykuna kimsa hawaqtaña logracharon. Tacnallañam kachkarqa, Moqueguataqa kitaruchkarqañam, pero kaqaya Moquegua, Tacna y Puno. Ya allinllatan kimsa hawaqchataraqmi kay Obras ruwarun, Obras kimsa hawaqchataraq, pero kayqa cambiakunqa con mínimos, kaykuna kachkan con mínimos. Entonces, a ver, vamos a ver, ciertochu chay Puno kachkan chay Obras ganaron. A ver, vamos a ver, wawqillaykuna pallaykuna, aunque esta parte ya Vamos a ver Puno, Puno, quién ha ganado, ¿no? Sigue JP, sigue JP. Así que este mapa está mal hecho, creo, ¿no? Sigue JP. A ver, Moquegua, Moqueguata averiguaykusunchik. Moquegua, Moquegua casi obras, pero sigue ganando JP. Tacna, a ver, Tacna. Tacna, Tacna, sí es obras, claro, claro, ahí está obras. Manam churamusqanichu, agacha churaykamun. Obra está primer lugar y JP segundo, tercero está Solcito, Montesinos. Ya, wakiqkunataqa yachanchikñam riki. Lima, Callao, Callao, a ver. Callao, ¿quién está? Ahí está Keiko, ganó. Limapiqa riki, todos los limeños están con Aliaga. Lima, ahí está Lima, Aliaga. Pero Keiko yaqañam hayparuchkasqaña Aliagataqa. Al 95%, ¿ah? 95%. Aliaga tiene 1.160.000, con mínima, con 160.000, con casi con 100.000, 120, 110.000 o 20.000 votos chawan ganachkasqa. Bueno, así están los votos, wawqillaykuna, pallaykuna, pero faltachkanraq. Kay semanataqa tukurunqañam nichkankuñam. Y juniopaqña qallakuykunqa campaña, wawqillaykuna, pallaykuna. Kaymanta masta riki ampliachkasunchik paqarin, porque achka rimanam kachkan kaymanta rimarinanchikpaq. Y chayta paqarinña, horam ganarullanchik, ya son 9:10 de la noche. Horapas apurawchallamantaqma illakullachkan yaqa kunakusqa hinaña, wawqillaykuna, pallaykuna. Mallay mama, imataq pasarukun kay San Juan Bautistapi? Kayta qawachaykusunchik. San Juan Bautista. Está accidente de tránsito en San Juan Bautista. Y es como la séptima vez. Ahí está. Sí, de carro grande ya, el otro. A ver, qhipan su Carro, Y es como la séptima vez. San Juan. Sí, de carro grande ya. El otro todavía la tuviste que cerrar y traer grúa. Ari kay accidente pasarukusqa última hora wawqillakunan punchaw. Ya, el otro todavía la tuviste que cerrar y traer grúa. Un ratito, ahora sí. Kay Avenida Arenales, Jirón Pocra nisqanpa wawqillaykuna, pallaykuna. Curvachapi accidentakurusqa riku carro. Chay nichkan falta de planificación. Falta de planificación chay pasakuchkan wawqillaykuna, pallaykuna. Imataq planificana faltachkan, imataq wakpi pasarukun. Camión chiki wakpi chocaymarun hukwan puntanpi kaqwan, no sé, ruedanchus vaciakurusqa, no sé, imachus kachkanpas wakpi. No se ve claro, wawqillaykuna, pallaykuna, accidentekunaqa manama maypipas chaypipas pisikullachkanchu. Con eso ripukullani wawqillaykuna, pasakullani paqarinña riki willakuykunata qhipiraykus chayakamuchkasunchik. Kunan parachaykamuchkan, parachaykamuchkan kay tardinkuna wawqillaykuna, pallaykuna, kay punchawkunapi. Hinallaraq kay parakuna compañawasunchik. Allin wawqillaykuna, allinmi kay parakuna compañawachkanchik. Papallatay ama ismuchichunchu, papatam ismuchiyta munachkan, qallarichkanña chay papachakuna ismuyta. Ripukullani. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata, uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.